ʻOtua kiate koe, koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku mau kei maʻu ke ongona e leʻo fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. Mau kole ke ke tatala e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai. Pea fakamolū homau ngaahi loto maka ke mau tali angavaivai hoʻo folofola ʻa ia ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko atu pē mei he fale ni, kae ʻatā muʻa mo au Maʻafu Palu. Fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike ko eni, ʻa ia ʻoku tau fakalaulauloto ki he fakahinohino ʻa e Tohi Tapu ʻi he ngaahi meʻa ke tau fou ai, koeʻuhi ko hēvani mo e moʻui taʻengata. Pea ʻi he polokalama ko eni, ʻoku hoko atu ʻetau polokalama kuo hili, naʻa tau lau he polokalama kuo hili, ko hai ʻe ʻikai tuʻu honau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Polokalama ko eni, te tau lau ai ko hai ʻe tuʻu honau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Pea ko e ngaahi meʻa ʻe nima ʻoku tau maʻu mei he Tohi Tapu, ko e ngaahi fakahinohino ʻa e Tohi Tapu ki he faʻahinga kuo tohi honau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Ko e ʻuluaki, talamai kiate kitautolu ʻe ʻAisea vahe 4 veesi 3, mahalo naʻa tau sio pē ki ai he uike kuo ʻosi, ko e kakai kuo fakamolemole, kuo fufulu ʻenau ngaahi angahala ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku nau ʻiloʻi kuo fakamolemole ʻenau ngaahi angahala. ʻA ia ko ʻAisea vahe 4 veesi 3 pehē, pea ʻe hoko ʻo pehē, ko e fakatoe ʻi Saione, ʻio, ko e toenga nofo Selusalema, ko e hingoa ʻe ui ʻaki kinautolu ko e Haʻa Māʻoniʻoni, ʻa ia fua pē ʻi Selusalema, kuo tohi ke hoko ki he tohi ʻo e moʻui. ʻO ka kuo fufulu ʻe ʻAtonai e maʻumaʻutunga ʻo e kau taʻahine ʻo Saione, mo tā maʻa e totoʻia ʻo Selusalema, ke ʻosi mei ai, ʻaki ʻa e laumālie fakamaau mo e laumālie fakamomofi. Ko e folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e fakatoe ʻo e kakai ʻo e ʻOtua, toenga ʻi Selusalema, ʻe ui kinautolu ko e Haʻa Māʻoniʻoni. Talamai ʻe he ʻaposetolo ko Paula ʻia ʻEfesō vahe 1 pea ko e veesi 3, tāpuakiʻi kitautolu he ngaahi tāpuaki kotoa pē kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fili kitautolu ʻia Kalaisi, ke tau hoko ko e kau māʻoniʻoni mo taʻemele ʻiate ia. ʻA ia, ko e kakai ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa ʻAisea, ko e faʻahinga kuo fili ʻe he ʻEiki, ne muʻaki tuʻutuʻuni, fili kitautolu ʻia Kalaisi ke tau hoko, fai hotau fakamoʻui ai, fakamaʻa kitautolu, fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, pea fakamāʻoniʻoni kitautolu ko e meʻa ʻia Kalaisi ʻaki hono taʻataʻa. ʻIo, ko e kau māʻoniʻoni kitautolu, he ko hotau māʻoniʻoniʻanga ko Kalaisi, ko e ʻikai ha māʻoniʻoni ʻiate kitautolu, ko e māʻoniʻoni ʻoku tau maʻu ko e maʻu foaki meia Kalaisi, he ko ia hotau māʻoniʻoniʻanga. Kae kehe, ko e faʻahinga ko ia, talamai ko e faʻahinga kuo fufulu ʻe ʻAtonai e maʻumaʻutunga ʻo e kau taʻahine Saione. ʻA ia, ko e maʻumaʻutunga, ko e ʻuli, ko e meʻa ʻoku tupu fakaenatula pē ʻiate kitautolu. Sio he tuʻunga ko e kumala, meʻa, ko e tuʻunga ko e meʻa ʻoku tupu fakaenatula pē ia ʻiate kitautolu. ʻA ia, ko kitautolu, tau tupu fakaenatula pē kitautolu mo e angahala. Pea ko e ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fai ʻia Kalaisi, ko hono fufulu kitautolu, ko hono fō kitautolu, ko hono fakamaʻa kitautolu ʻaki hono taʻataʻa pea ʻaki hono Laumālie Māʻoniʻoni. Talamai ʻe he kakai ko ē kuo nau hao atu ki he langi, ko e faʻahinga naʻa nau fou he fuʻu mamahi lahi. ʻA ia naʻe fakatangaʻi kinautolu, naʻe fakamamahiʻi kinautolu koeʻuhi ko ʻenau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ne nau kātekina pē ʻo ʻikai te nau fakaʻikaiʻi hono huafa pe te nau liʻaki ʻa e folofola ko ē naʻa nau tuʻu ai. Pehē pē ʻaho ni, kakai ko ē naʻa nau tuʻu he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku lauʻikoviʻi ia, tala nau mohe misi, ʻoku ʻi ai e ngaahi lau kovi kehekehe ʻoku fai ki ai. Pea ʻekeʻekeʻi ia, pea tala koviʻi, kakai ʻoku nau fai e ngaahi tukufakaholo ko ē, ko e ngaahi meʻa ia ʻa e Tohi Tapu. ʻOku aʻu eni ki he meʻa ko eni ko ē, pehē ke malanga e kakai fefine. Ko e meʻa ʻoku talamai ʻe he Tohi Tapu ʻoku ʻikai tonu ke fai, ʻoku talamai ʻoku hala tokua e lau ia ʻa e kakai ko ē ʻoku nau tuʻu fakataha mo kimautolu. He meʻa ʻoku talamai ʻe he ʻaposetolo ko ē ke tuku ke fai akonaki ha fefine, pe pule ki he tangata. Talamai tokua ʻe he kakai ko ē ʻoku nau nofo he ngaahi siasi ʻaho ni, ʻoku hala tokua e meʻa. Mou sio ange ki he tuʻunga ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ni, ʻoku fakaʻikaiʻi e folofola ʻa hotau ʻOtua, ko hono ʻuhinga ʻoku fakamamahi ai. Kuo pau ke tau fou tautolu he fuʻu mamahi lahi. Pea ʻoku fō, pea fufulu ʻetau moʻui ʻe he taʻataʻa ʻo Kalaisi, fai ʻetau fakamāʻoniʻoni. Pea ʻoku ngaohi ai kitautolu ko e kau angatonu ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia, ko e faʻahinga kuo fufulu ʻe ʻAtonai ʻenau moʻui pea fakamāʻoniʻoni. Pea ko hono moʻoni e fufulu ko ē ʻoku fai, ʻoku hoko atu ʻaki he Laumālie Māʻoniʻoni. Kamata he taʻataʻa ʻo Kalaisi, hoko atu he Laumālie Māʻoniʻoni, ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku lilingi mai he taʻataʻa ʻo Kalaisi ke nofoʻia ʻetau moʻui. Koeʻuhi ke tau maʻu ivi ai ʻo ʻai ke mate leva e ngaahi holi kovi hotau kakano. Lau ki ai ʻa Paula ʻi Loma vahe 8. Talamai Loma vahe 8 veesi 1, ko kitautolu ko ē ʻia Kalaisi Sīsū ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha fakahalaia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha momoʻi fakahalaia ʻe taha kiate kitautolu. ʻIkai toe lava ʻe Sētane pe ko ha taha ʻo fakahalaia kitautolu. Ko e ʻuhinga ia ke tau fai angahala ai kitautolu, pehē tokua ʻe ʻikai pē fakahalaiaʻi kitautolu, ʻikai. Talamai leva he veesi 10, 11, 12, 13, Loma vahe 8. Ko e ngāue ko ē ʻa kitautolu ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha momoʻi fakahalaia ʻa Kalaisi, ko hono ʻai ke mate leva ʻa ʻetau ngaahi angahala, ko e meʻa ʻi he ivi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA ia, ko e meʻa mahuʻinga ki he kakai kuo fufulu, kakai kuo tuku honau hingoa he tohi ʻo e moʻui. ʻOku nau fehiʻa pē kinautolu ke hā ʻi heʻenau moʻui hanau ngaahi angahala. Meʻa mahuʻinga kuo ʻosi mahino ʻaupito pē kiate kitautolu, ko e meʻa ʻoku tau, ko e kakai ko ē ʻoku ʻikai ke tuʻu honau hingoa nautolu he tohi ʻo e moʻui. Nau ʻosi pē, nau haʻu pē nautolu kia Sīsū pea nau foki pē nautolu ʻo fai meʻa tatau pē. Foki pē nautolu ki he tōʻonga muʻa, mānumanu, loto kovi, meheka, fetuʻusi, ngaahi fuʻu kakano ē ʻoku ʻikai ke puli ʻenau moʻui, faʻa konā, feʻauaki. ʻOku mahino leva ia ai kiate koe, ʻoku ʻikai ke tohi ho hingoa he tohi ʻo e moʻui. He ko e kakai ʻoku tohi honau hingoa he tohi ʻo e moʻui, nau fakamaʻa kinautolu ʻa kinautolu mei heʻenau ngaahi kovi kotoa pē. Sio ko e meʻa ʻoku talamai ko ē ʻe ʻUluaki Sione vahe 3. Kitautolu ko eni, mahino kiate kitautolu ko hotau kahaʻu ia, te tau tatau mo Sīsū, te tau mamata kiate ia, pea te tau tatau mo ia. Ko tautolu ko ia, ko ʻetau meʻa ʻoku fai he taimi ni, tau fakamaʻa ʻe kitautolu ʻa kitautolu, hangē ʻoku maʻa ʻEne ʻAfio. Sio, ko e ngāue ko ē, ko e fufulu kitautolu ʻe ʻAtonai, ko e foʻi ngāue ʻoku fai tuʻo taha ʻaki hono taʻataʻa, ʻio, ʻoku kamata ʻaki hono taʻataʻa pea lilingi mai fakataha mo hono Laumālie ke ne hanga fakakakato ʻa e ngāue ko ia. Ko hono ua, ʻikai ngata pē ko e kakai ʻoku fufulu ʻenau moʻui ʻe ʻAtonai, ke nau maʻa hinehina ange he sinou pea fakamaʻa ʻenau ngaahi angahala, pea nau fehiʻa ke toe hā e angahala heʻenau moʻui. Faʻahinga ʻoku tohi honau hingoa he tohi ʻo e moʻui, ka ko e faʻahinga ʻoku talamai, kuo nau siofia e ʻAlo, tui pīkitai ki ai, pea ʻe fakamoʻui kinautolu ʻe he ʻEiki he ʻaho fakamui. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Taniela vahe 12 veesi 1 ki he 2. ʻA ia ko e sio fakalaka ki he ʻaho fakamui pea pehē leva ʻe Taniela, pea ʻi he taimi ko ia ʻe fakahaofi ho kakai, ʻa ia fua pē ʻe ʻilo ki ai, kuo tohi ʻi he tohi. Pea ko e tokolahi ʻiate kinautolu ʻoku mohe ʻi he kelekele efu te nau ʻā. Ko e niʻihi ki he moʻui taʻengata, pea ko e niʻihi ki he manukia, ki he fakaliliʻaʻia ʻo taʻengata. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, mahino kiate kitautolu ko e kakai ko e ʻaho fakamui, ʻe toetuʻu kotoa kotoa e kau mate kotoa pē. He te tau fanongo kotoa pē, talamai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi Sione vahe 5, te tau fanongo kotoa pē ki hono leʻo, pea te tau toetuʻu kotoa pē. Toetuʻu e niʻihi, ko e toetuʻu ia ko ē ki he fakamoʻui, toetuʻu e niʻihi ki he mate taʻengata. He ko e meʻa ʻe hoko ko ē he ʻaho fakamui. ʻOku talamai ʻe Taniela kiate kitautolu, ko e kakai ko ē ʻo e ʻOtua, ko e kakai ia kuo tohi honau hingoa he tohi ʻo e moʻui, te nau toetuʻu kinautolu ki he moʻui taʻengata. Kakai fē ia? Talamai leva ʻe Sīsū kiate kitautolu Sione vahe 6 veesi 40, he ko eni ia ʻa e finangalo ʻo ʻeku Tamai, ʻilonga ʻa ia ʻoku ne siofia ʻa e ʻAlo mo tui pīkitai kiate ia, ke ne maʻu e moʻui taʻengata, kau fokotuʻu ia ʻe au ʻi he ʻaho fakamui. ʻIlonga ia, ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. Ko e hā e finangalo ʻo e ʻOtua? Ko ia ʻoku ne siofia e ʻAlo. Sio ki he kiʻi meʻa faingofua. Ko e siofia pē ʻa e ʻAlo. Sio fakamamaʻu pē ʻa Kalaisi. Talanoa eni ʻoku fai ʻe Hepelū vahe 12. Talamai kiate kitautolu, ko e moʻui ʻa e Kalisitiane ʻoku fakatatau ki he fakapuepue pe ko e lova. Pea ko e lova ko ē ʻoku tau fai ko ia, ʻoku tau lele pea tau hanga huʻihuʻi ʻa e ngaahi fakamamafa kotoa pē, ngaahi angahala kotoa pē ʻoku tau faʻa moʻua ngofua ki ai. He ʻoku hoko ia ko e ngaahi fakamamafa heʻetau lele, ʻo ne hanga fakatuai ʻetau lele, pea ko e faifai pē te tau humu, ʻo tau tō, ʻo tau fuʻu mafasia he ngaahi angahala, kae ʻikai ke tau toe lava tautolu ia ʻo tuʻu hake ʻo hoko atu e lele. Ka ʻoku talamai kiate kitautolu, huʻihuʻi, ko e talaange ʻetau lele ko ē ʻa kitautolu e kakai, tohi hotau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Tau lele mo huʻihuʻi e ngaahi meʻa fakamamafa. Fakakaukau kapau te ke lele mo hoʻo kato leta, mo e kato afe ʻi kimui, mo e singi tafitafi, mo e kulo meʻakai, mo e meʻa he ʻOlimipiki, ʻe ʻikai pē te ke mavahe koe mahalo mei he kamataʻanga ko ē feituʻu pā e fana. Kuo pau ke huʻihuʻi e ngaahi meʻa kātoa ko ia, ko hono ʻuhinga ko e sio ki he kau lele ʻOlimipiki, ʻoku nau vala maʻamaʻa ʻaupito, ʻaupito koeʻuhi he tokoni ia ke nau lele. Ko e meʻa tatau fai tautolu, tau lele nautolu ke maʻu e pale ʻe ʻosi, lele tautolu ke maʻu e pale ʻe tolonga ʻo iku ki he moʻui taʻengata. Ka ʻoku talamai ko e anga ʻetau lele, ʻa e kakai tohi honau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Tau lele mo siofia e ʻAlo, ʻo sio fakamamaʻu atu ki hotau takimuʻa ʻi he tui, mo hono fakaaʻu, ʻio, ʻa Sīsū. ʻA ia, ko e meʻa ke ne maʻu ʻa e fiefia naʻe talahumaki kiate ia, Ko ia naʻa ne kātaki ʻa e mate kalusefai, naʻe ʻikai te ne tokaʻi hono fakamāʻi, pea kuo ne nofo hifo ʻe ia mei he toʻomataʻu ʻo e taloni ʻo e ʻOtua. ʻA ia kuo ʻosi lele ʻa Sīsū ʻo aʻu. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau sio fakamaʻu ai, ko ia ko ē naʻa ne aʻu, naʻa ne lele ʻi he foʻi malafoni ʻo aʻu, ne ʻilo ʻe ia ʻa e fakamamahi ʻe ʻosi maile 1, maile 3, maile 5, maile 10, maile, ʻoku ne ʻilo ʻe ia ʻa e faingataʻa ko ē ʻo e lōloa e foʻi lele ʻoku tau fai. Pea ko ia pē te ne ala tokoni kiate kitautolu, ko e meʻa ʻoku pehē ai, ko ia te ne siofia e ʻAlo, ʻo tui pīkitai kiate ia, te ne maʻu e moʻui taʻengata. Pea talamai leva ʻe Sīsū, te u fokotuʻu ia he ʻaho fakamui. Ko e meʻa ʻoku lea ki ai ʻa Taniela. Taimi ko ia, taimi fakamui ʻe fakahaofi hono kakai, ʻe fua pē kuo tohi honau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Ko e kakai naʻa nau leleʻi ʻa e fakapuepue ʻo e Kalisitiane, sio fakamamaʻu atu ki he takimoʻi ʻo e tui mo hono fakahaʻu ko Sīsū ʻa ia. Ko e tokotaha ia naʻe ʻosi lele ʻo aʻu. Naʻe sio fakamamaʻu ʻo aʻu ki he fiefia ko ē, ʻa ia ko ē te ne maʻu ʻo ka hāʻele hake ki he langi kuo ne ikuna e feingatau mo Sētane mo e mate ʻi faʻitoka ʻo fonualoto. Ne talahumaki kiate ia. Pea naʻa ne kātaki mamahi ʻa e mate kalusefai. ʻE pehē pē mo kitautolu. Te tau kātaki mamahi ʻa e fakamā, ʻo e fakamamahi, mo e fakatanga, mo e lauʻikovi, mo e talakovi kotoa pē ʻe fai kiate kitautolu. Koeʻuhi ko ʻetau lele mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi fakamamaʻu ki ai. Te tau kātaki mamahi e ngaahi meʻa ko ia. ʻO tau sio fakamamaʻu ki hotau takimuʻa, pea ko Sīsū te ne fakaaʻu kitautolu. Ke lau ki he himi, Sīsū ko homau fakaaʻu, ke toutou fai hotau ueʻi. Sio ki he fakaaʻu ia. He ko e taimi ia kuo tau helaʻia, ko e taimi tau holomui. Ka ko ia te ne toutou ueʻi, toutou ueʻi hotau loto, ke tau manatuʻi e fonua lelei, ueʻi ke tau manatuʻi ʻene kātaki mamahi he kolosi, ueʻi ke tau manatuʻi ʻene toetuʻu mei he pekia, ko e fuʻu ivi toetuʻu ko ia ʻoku ngāngāue ʻiate kitautolu, ke ne fakaivia kitautolu. Sio, ko e kakai kuo tohi honau hingoa he tohi ʻo e moʻui, ʻoku nau lele mo sio fakamamaʻu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi, ko e kakai ʻoku tohi honau hingoa he tohi ʻo e moʻui, fakatoetuʻu kinautolu ki he moʻui taʻengata ʻi he ʻaho fakamui ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻe fakatoetuʻu pē kakai taʻetui ia, mo e kakai naʻa nau lele ʻo ʻikai sio fakamamaʻu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kae sio fakamamaʻu ki hono kiʻi lakanga fakalotu, sio ki heʻene foaki ki he siasi, sio ki he ngaahi meʻa naʻa ne fai maʻa e siasi, mo e ngaahi meʻa pehē. Ko e kakai ʻoku nau sio ki he ngaahi meʻa ko ia, ʻe ʻikai te nau kau kinautolu he tohi honau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Sio, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ke ʻiloʻi. Ko e kakai kuo fakamaʻa ki he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea hoko atu e Laumālie, hono ʻai ke mate ʻetau ngaahi angahala. Ko e faʻahinga ʻoku sio fakamamaʻu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tui pīkitai kiate ia, tohi honau hingoa he tohi ʻo e moʻui, fakatoetuʻu kinautolu, lau ʻa Taniela, ki he moʻui taʻengata ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he ʻaho fakamui. ʻE tau ʻilo, ka meʻa tau ʻilo, ka fēfē tau ʻilo he ʻaho ni, tau ʻilo he ʻaho ni, koeʻuhi ʻoku tau lele tautolu mo huʻihuʻi. ʻIkai ke tau saiʻia tautolu ke ʻasi fanga kiʻi angahala ʻoku tau moʻuangofua ki ai, pe ko e lea loi, pe ko e ngaahi fanga kiʻi angahala pē ʻoku tau moʻuangofua, pe ko e ʻita vave, ko e kakai ʻoku nau fakapoʻuli vave, ko e kakai pehē, ko e lauʻikovi, fanga kiʻi meʻa pehē, taʻeʻofa. Tau lele tautolu mo huʻihuʻi e meʻa ko ia, he ʻoku ʻikai ke tau toe saiʻia tautolu ke hā e ngaahi meʻa ko ia heʻetau ngaahi moʻui. Ko hono tolu, ko e kakai ʻoku nau kaungā ngāue mo e kau ʻaposetolo ʻi he kosipeli. Fanongo, ko e talanoa eni ʻo e ongo fefine naʻa na kaungā fakafitefitaʻa mo Paula ʻi he kosipeli. ʻIo, ʻoku ou kole kiate koe, ko siʻi kaungā toho palau moʻoni ʻoʻoku, ke ke tokoni ki he ongo fafine ko ia, he naʻa na kaungā fitefitaʻa mo au ʻi he kosipeli, ʻo hangē foki ko Kelemeni mo hono toe ʻoku kaungā ngāue, ʻa ia ʻoku tuʻu honau ngaahi hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui. Ko e meʻa naʻe hoko, ko e ongo tangata, ko e ongo fefine ko eni, ko ʻIuotia mo Siniteke he siasi Filipai, ne na kē kinaua. Ko e ʻuhinga ʻa Paula ke tokoni, ke ne hanga kia Tīmote, ke ne tokoni, ke ne fakalotolahi ki he siʻi ongo fafine ko eni. Koeʻuhi ke ʻoua te na, ʻe hoko ʻena kē ke na liʻaki ai ʻa e fuʻu koloa kuo ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻo palōmesi atu maʻa kinaua, tohi hona hingoa he tohi ʻo e moʻui. Ka ko e sio ko e kaungā fitefitaʻa ʻi he kosipeli. Pea ʻoku fakahingoa he ʻe tokotaha ko Kelemeni. Kaungā ngāue mo Paula he kosipeli. Ko e ʻuhinga ki he hā? ʻUhinga ke te ʻalu ʻo faifekau? ʻIkai. ʻUhinga ke te ʻalu ʻo ako ʻi Siaʻatoutai? ʻIkai. ʻUhinga ia ʻoku te tuʻu he kosipeli ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻo kau fakataha mo e kakai ko ē ʻoku nau nofo ke mamahiʻi ʻa e ongoongolelei ko ia hono malangaʻaki. Ko e ʻaho ni ia ko e faifekau ia, ko e foʻi tuʻunga ia, feinga ki ai e tokolahi Ko e foʻi tuʻunga ʻoku fakaʻapaʻapaʻi ai. Sio kuo mole ʻiate kitautolu ia ko e fatongia. Ko e fatongia fakatauhi sipi, ko e fatongia ki hono lea ʻaki ko Sīsū ko hoʻo fekau, mau ngāue, mau tūtuuʻi e Tohi Tapu, ko e fatongia ke tūtuuʻi e Tohi Tapu he loto e kakai kotoa pē. Ko e sio ki ai, ko e fatongia ia ʻo e kaungā fitefitaʻa ʻi he kosipeli. Tau kaungā, ko e ʻuhinga kaungā fitefitaʻa he tau kaungā mamahi ai mo e ʻaposetolo ʻi hono malangaʻi e kosipeli. Kāinga, ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua ʻete tuʻu ʻo talaki e kosipeli. Ko hono ʻuhinga pē ʻoku ʻikai ke fakatangaʻi e kakai ko eni ʻoku nau faifekau, nau tuʻu ʻo lea holo he ʻū feituʻu, Facebook mo e hā fua, ko e meʻa ʻoku ʻikai ke fakatangaʻi e feʻinekina kinautolu. He ʻoku ʻikai ke nau lea ki he kotoa e moʻoni ʻo e Tohi Tapu, ko e ʻuhinga ʻoku nau ilifia he fakatangaʻi kinautolu, feʻinekina kinautolu. Nau ʻai nautolu e ngaahi lea pē tokua ʻoku ongo positive, tokua pē ʻoku ongo fakalotolahi. Ngaahi lea pehē. Ngaahi meʻa ia ʻoku ngāueʻaki ʻe Sētane. Ko e anga ʻeku sio ki ai. Koeʻuhi, he ʻoku ʻai ia ʻe nautolu ke fakapūlouʻi ʻaki. ʻA e moʻoni ʻoku totonu ke tau lea ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku fehiʻa ki ai e toʻu tangata fanongo ki ai he ʻaho ni. ʻA e kovi fakasōtoma, heʻikai hū ha fefine ʻoku malanga pe faifekau ki he moʻui tangata, koeʻuhi ʻoku nau talangataʻa kinautolu ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea naʻe ʻikai hū ʻa Mōsese, hā tuʻu ai ha taha ʻoku pehē, te ke hū koe koeʻuhi ʻoku ke fai koe foʻi ngāue lelei tokua, ko e fefine ko ia ʻoku ke faifekau, pea ʻoku ke maʻu hoʻo mafai tokua ʻo koe, ke akonaki ʻaki e folofola, ʻoku ke fai talangataʻa ki he folofola ʻa e ʻOtua, heʻikai kau lelei, ko e kaungā fitefitaʻa he kosipeli. Ko ʻetau lea ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku fehiʻa ki ai e toʻu tangata. Pea ʻe fakatangaʻi, ʻe fakamamahiʻi kitautolu, teketekeʻi, lauʻikoviʻi, talakeheʻi. Ko e ngaahi meʻa ʻoku pehē, ko e sio pē au ki he kakai ʻoku nau pehē, ʻō, ko e kiʻi kau tisaipale ena ʻa Maʻu Palu. Nau pehē nautolu ē ko e kakai ʻoku nau tui ko e kau tisaipale au. Ko au ko e tisaipale ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ou muimui ki he folofola ʻoku ne malangaʻi mai, mai heʻene kau ʻaposetolo. Ko e meʻa ʻoku ou moʻui ʻaki, ko e meʻa ʻoku ou akonaki ʻaki, ko e meʻa ʻoku ou ui ki he kakai ke nau muimui ki ai. Pea kapau ʻoku ke muimui ki ai, ko e tisaipale mo koe ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Sio, ko e kaungā fitefitaʻa mo e kau ʻaposetolo, mo e kau palōfita. ʻA ia naʻe holomui ʻiate kitautolu, ʻa ia naʻe lauʻikoviʻi, ʻa ia naʻe fakatangaʻi pē mo e, ʻoku ou fakakaukau maʻu pē he ʻaho ni kapau naʻe toe hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi he ʻaho ni, kau se fai pē ia he kau faifekau mo e kau taki e siasi. Koeʻuhi ʻoku hangē ia ʻoku haʻu ʻa Sīsū, vale ʻa Sīsū ia tokua ʻe tapu mo ia. He ʻoku ʻikai ke ne ʻilo e anga hono fakalele hono siasi, ko ē naʻa ne pehē mai te u langa hoku siasi he funga maka ko eni. Koeʻuhi ʻoku tau nofo tautolu mo ʻetau ngaahi tukufakaholo ko eni, tau hanga tautolu papitaiso, ʻa e feʻauaki, mo e inu kava mālohi tapu, mo e fakasōtoma. Tau hanga tautolu papitaiso e ngaahi meʻa ʻoku taʻofi, ko e ngaahi fua e kakano he Tohi Tapu. Papitaiso tautolu ʻo lau tokua ko e meʻa lelei pē ia. Sio, ʻoku haʻu ʻa Sīsū ʻo toe lea he ʻaho ni, ko e toe kalusefai ai pē ʻEiki he ʻaho ni. ʻA ia ʻoku ou ongoʻi ko e meʻa ʻoku hoko, koeʻuhi ʻoku tau fakakaukau kitautolu, tau toe poto ange tautolu, ka ko e kaungā fakafitefitaʻa ia mo e ʻaposetolo he kosipeli. Ko e kaungā mamahi. Pehē ʻe Paula heʻene talanoa ko ē Filipai vahe 1. Ko e meʻaʻofa ko ē naʻe ʻomai ʻe he ʻEiki maʻatautolu ʻoku tui kiate ia, ko e tui mo e kaungā mamahi, mo e kātaki mamahi, koeʻuhi ko ia mo e kosipeli. So, ko e foʻi meʻa, ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua naʻe ʻomai maʻatautolu, ke tau fononga ʻaki ia heʻetau muimui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e tui mo e kātaki mamahi. ʻA ia ʻoku totonu ke tau fakafetaʻi pē he ko ʻetau ʻEiki heʻene ʻofa kuo fai kiate kitautolu. Ko e meʻa hono fā, ʻikai ke ngata pē ko e kakai ʻoku tohi honau hingoa he tohi moʻui kuo fakamaʻa, fufulu ʻaki e taʻataʻa ʻo Kalaisi, faʻahinga ʻoku nau siofia e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tui pīkitai kiate ia, maʻu e moʻui taʻengata, fakatoetuʻu kinautolu he ʻaho fakamui ki he moʻui taʻengata ko ia. Ko e kaungā ngāue, mo e kaungā fitefitaʻa mo e ʻaposetolo, kau ʻaposetolo he kosipeli. Ko e meʻa hono fā, ko e faʻahinga ʻoku takimuʻa ki ai ʻa Kalaisi ʻo fakahaohaoa ʻa ʻenau tui. ʻA ia, ko hono moʻoni ko e faʻahinga, ko hono ʻai ʻe taha, ko e faʻahinga eni ʻoku nau kau ki he siasi fakalangi. Ko e talanoa eni ʻa Hepelū vahe 12 veesi 22 mo e 23: Ka kuo mou ʻunuʻunu ki he moʻunga ko Saione, mo e kolo ʻo e ʻOtua moʻui, ko Selusalema fakalangi, pea ki he ngaahi toko mano ʻāngelo, ʻo e kātoanga mo e fakataha ʻo e ngaahi ʻuluaki foha kuo tohi ʻi langi, pea ki he ʻOtua ko e fakamaau ʻo e kakai kotoa pē, pea ki he ngaahi laumālie ʻo e kau angatonu kuo fakahaohaoa. Folofola tonu ia ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Ko Hepelū vahe 12 veesi 22. ki he 23. Tau ʻunuʻunu mai ki he moʻunga ko Saione, ʻa ia ko e ʻunuʻunu mai ko ē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, manatu talamai kiate kitautolu ʻe he ʻEiki ia ko e ʻuhinga pē hoʻo ʻunuʻunu mai kiate ia, he ʻoku tohoaki koe ʻe he Tamai kiate ia. Sio ko ē ki he ʻunuʻunu ʻa e taha ia kia Sīsū, pehē ko e ʻunuʻunu mai ko e tukufakaholo lelei naʻa ke tupu ai, pe ʻoku ke faifekau. ʻOku ʻilo ʻe he tokolahi e kau faifekau ʻoku nau ʻi heli koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke nau ʻunuʻunu nautolu ki he ʻEiki, ke nau kau he siasi ko eni, ko e siasi fakalangi. Fatahā pē ko e mo e hēkesi, mo e malanga, mo e taitolo faifekau, ʻoku ʻikai ke ne ʻilo ia e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻikai ke ne ʻilo e fakamoʻui ko eni maʻu foaki pē ko e meʻa ʻi heʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka kuo mou ʻunuʻunu ki he moʻunga ko Saione. Moʻunga fē ia? Saione eni ʻi langi. Moʻunga fakalangi. Talamai ʻe he ʻaposetolo ko Paula kiate kitautolu, naʻa tau mate kotoa pē ʻetau ngaahi angahala, pea kuo kaungā fokotuʻu kitautolu mo Kalaisi. Pea kaungā fakanofo kitautolu he ngaahi feituʻu ʻo langi. Talamai ʻe Paula Kolose vahe 3, veesi 1 ki he 4, kuo fufū ʻetau moʻui mo Kalaisi ʻi he langi. Sio? ʻA ia ko tautolu ko e Kalisitiane, ko ʻetau moʻui tautolu kuo ʻosi ʻi he langi. Tau ʻi heni pē tautolu, kaungā mamahi mo e ʻEiki heni, fou heni he fakafitefitaʻa mo e kosipeli, moʻua he ngaahi lau kovi, mo e ngaahi tala kovi kotoa pē, mo e ngaahi fakatanga kehekehe ʻoku fai ʻe he kakai ʻo e māmani ko eni. Ka ko ʻetau moʻui tautolu kuo ʻosi fufū ia mo e ʻEiki ʻi he langi. ʻA ia, tau ʻosi ʻunuʻunu tautolu ki Saione, ki he kolo ʻo e ʻOtua moʻui, ki Selusalema fakalangi, ko e kolo ia ʻa ia ʻoku tau nofo tali ke haʻu mei ai hotau Fakamoʻui, talamai ʻe Paula ʻi Filipai vahe 3. Ko Selusalema fakalangi, ngaahi toko mano ʻāngelo. Ko e kātoanga mo e fakataha ʻa e ngaahi ʻuluaki foha kuo tohi ʻi langi. Sio? Ko e kakai ia ko kitautolu ia, tau ʻunuʻunu ki moʻunga Saione pe ki he ʻOtua ko e fakamaau e kakai kotoa pē, ngaahi laumālie mo e kau angatonu kuo fakahaohaoa. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke kei mamafa kiate kitautolu e ngaahi meʻa ʻo e māmani ko eni. ʻA e ngaahi tukufakaholo ko eni, ko e tukufakaholo faka-Uēsiliana tokua, pe ko e tukufakaholo faka-Katolika, pe ko e hā e tukufakaholo faka-Orthodox. ʻOku ʻikai ke mamafa kiate kitautolu koeʻuhi he ʻoku tau fakaʻamu kitautolu ke tau muimui kitautolu ki he meʻa ʻo hēvani. Ko e ngaahi meʻa ʻo hēvani ʻoku fakahinohino ʻe he Tohi Tapu. Ko e ngaahi tukufakaholo, ngaahi meʻa ʻoku faʻu pē ʻe he tangata. Pea ko hono pango, he ʻoku tau pīkitai kitautolu ki he ngaahi meʻa ʻoku faʻu ʻe he tangata, ʻo hangē tokua ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Tau liʻaki ʻe tautolu e folofola ko ē ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku totonu ke tau pīkitai ki ai, ko e mahino leva ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko e meʻa fakalangi ia. Ko e meʻa ia ʻoku ne hanga ʻo ngaohi ʻetau moʻui ke taau mo hēvani. ʻA e folofola ko ia. ʻA ia, ko kitautolu ko e ngaahi ʻuluaki foha kuo tohi ʻetau moʻui, ʻetau hingoa he tohi ʻi langi. Tau haʻu tautolu ki Selusalema fakalangi. ʻOku tau nofo pē tautolu he ʻaho kotoa pē. Tau fakataha holo pē tautolu ʻi māmani ʻo lotu ai mo e ngaahi meʻa, ka ʻoku tau fononga tautolu ʻi māmani ko e kau fakafofonga kitautolu ʻo e Selusalema fakalangi. Sio ki he kapau ʻe ʻasi mai heni ha fakafofonga ʻAfilika, tau sio ʻo ʻiloʻi ʻene fōtunga, ʻasi mai pē fakafofonga ʻAfilika. ʻAsi mai ha taha mei ʻIsileli, ko e ngaahi kau fakafofonga ngaahi fonua, ʻoku nau haʻu, nau lea, nau lea, nau ʻulungaanga, nau lea fakafofonga e fonua ko ia. Ko tautolu ʻoku tau tuʻu hotau hingoa he tohi ʻo e moʻui ʻi langi. ʻOku tau tuʻu tautolu ʻo fakafofonga ʻa hēvani, ʻa e kolo ko ia. ʻA e kolo ko e kolo ʻo e Tuʻi Langi, Selusalema fakalangi. He ko e kolo ʻoku tau kau ki ai, ʻOtua ko e fakamaau e kakai kotoa pē, sio, ʻoku tau kau tautolu mo e ʻOtua ko e fakamaau, pea ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke tau loto kitautolu ke toe fakaʻilo kitautolu ha kovi, ʻoku tau kau tautolu mo e fakamaau ʻo māmani kātoa. Tau loto tautolu ke fakahaofi e kakai mei he fakamaau ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ʻoku tau ʻilo ʻe tautolu e fakamaau ko ia ʻoku tau nofo mo ia. He ko e kakai tokolahi he ʻaho ni ko e kau faifekau, ko e toketā Tohi Tapu. Nau fakaʻikaiʻi nautolu e fakamaau ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke nau tui nautolu ko ha feituʻu ko heli. ʻOku ʻikai ke nau tui nautolu ko ha feituʻu ko hēvani. Tokua ko e ngaahi meʻa ko ia, tokua ko e ngaahi mohe misi. Sio ki he kakai, ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ʻe kinautolu e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e ivi ʻo ʻene pekia, mo ʻene toetuʻu mei he pekia. Naʻa tau ʻilo pau ai ko e hēvani mo e heli he naʻe toetuʻu ʻa Sīsū, toetuʻu hotau tokotaha mei he pekia. Foki mai, ʻoku tau ʻilo ai. Tā ko e ngata e moʻui ʻa mate, pea ʻoku toe ʻalu ki ai. Hāʻele hake ʻo ʻalu ki hēvani. Tau ʻilo leva, feituʻu moʻoni. Ne ʻave kitautolu ki ai, ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Sīsū ko ē ʻi Sione 14, ko e meʻa moʻoni. Kuo u ʻalu ʻo teu ha ʻapi te u toe haʻu ʻo ʻave kimoutolu ke mou ō ʻo nofo ai. Sio, ʻa ia ʻoku totonu ke pehē ʻetau moʻui ʻa tautolu. Tau ʻilo ʻe tautolu ko e ʻOtua ko e fakamaau te ne tautea e angahala. Tau fakaʻamu tautolu ke fakahaofi e kakai mei heli. Pea ki he ngaahi laumālie ʻo e kau angatonu kuo fakahaohaoa. Sio ki ai, ʻa ia, ko kitautolu, ʻa e kakai kuo tohi hotau hingoa he tohi ʻo e moʻui, tau Tau ʻilo tautolu e fakamaau, tau ʻilo tautolu ʻa heli, tau ʻilo e kovi ʻo heli. Tau lea kitautolu ke fakahaofi e kakai, tau ʻilo ko e kakai ʻoku fakahaofi, ko e kau angatonu kuo fakahaohaoa. Siʻi tau fakaʻamu tautolu ke fakahaohaoa ʻetau moʻui, fakataha mo e moʻui ʻa e kakai kotoa pē. Ke fakahaofi kinautolu mei heli. Sio, ko e ʻuhinga ko tautolu ko e kakai ʻoku tau tohi hotau hingoa he tohi ʻo e moʻui ʻi he Selusalema fakalangi. Pea ʻoku ʻikai ke taulaʻi kitautolu he lakanga mo e ngaahi meʻa mahuʻinga ʻo e māmani ko eni. ʻOku ʻikai ke mamafa kiate kitautolu ia ʻa e nofo ko eni. Ko ʻetau moʻui tautolu ʻoku mamafa ange kiate kitautolu ʻa e nofo ʻi he langi. Ko ʻetau nofoʻanga ai. Pea ʻoku tau loto kitautolu, tau sio tautolu ki he kakai, hono taulaʻi ʻenau moʻui ki heli, tau fakaʻofaʻia ai. Sio, ko e taha ia e ʻulungaanga e tokotaha ko ē, tohi hono hingoa he tohi ʻo e moʻui. ʻOku fakaʻofaʻia he kakai fakatau ki mala. Pea ʻoku ne fakaʻamu ʻo lea ke fakahaofi kinautolu mei ai. Pea naʻa mo e kau faifekau, mo e kakai lotu ʻoku ne ʻilo ʻe ʻikai ola iku lelei kiate kinautolu ʻenau falala honau ivi, mo ʻenau ngāue, mo ʻenau māʻoniʻoni, mo ʻenau lakanga, mo e hā ʻenau ngaahi meʻa ʻoku fai. ʻOku lea ke fakahaofi kinautolu mei ai. Pea fakaʻosi leva, ko e kakai ʻoku tohi honau hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui ʻi langi, ko e kakai ʻoku nau ō ʻo malangaʻaki ʻa e kosipeli ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e lau kia Sīsū ko e Luke 10:20. Nau foki ko ē ʻe toko 70 ʻo tala kia Sīsū naʻe fakavaivai ʻa Sētane. Talaange leva ʻe Sīsū, ka neongo ia, ʻoua te mou fiefia he meʻa ko ia, ʻa e vaivai ngaahi faʻehikehe kiate kimoutolu, ka ko e meʻa ke mou fiefia ai, ko e tuʻu homou ngaahi hingoa he tohi ʻi hēvani. Sio, ko e meʻa mahuʻinga. Tuʻu hotau hingoa koeʻuhi ko ʻetau ʻalu mo e kosipeli, mo e ongoongolelei ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko fē feituʻu ke ʻalu ai. Ko e meʻa mahuʻinga ia ke lea, he ko e kosipeli ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e kosipeli pē te ne fakahaofi e kakai mei heli. Ke moʻui ʻaki e kosipeli ko ia, ʻoku ʻikai ke makehe hoʻo moʻui ia he ʻapi ngāue, hoʻo lea, hoʻo fakakaukau, ʻoku ʻikai ke te ʻalu koe ʻo feʻauʻauhi mo e kakai ki he lakanga ngāue, ʻoku ke ʻalu pē koe ʻo fai lelei hoʻo kiʻi ngāue. Pea kapau ʻoku ʻikai ke totongi lelei koe ia he kautaha, koeʻuhi ko hoʻo fai lelei, ʻoku nau hanga pē ʻo hikihiki pē honau ngaahi kaungāmeʻa, fiefia pē. Kole pē koe ki he ʻOtua ke ʻomai ha ivi, fai lelei pē koe, fatongia koe, ko e ngāue au ki he kautaha. Ko e ngāue au ki he ʻEiki ʻo langi mo māmani, ʻa ia te ne ʻoatu e totongi totonu ko e maʻu tofiʻa. ʻA ia, ko e kakai ʻoku tohi honau hingoa he tohi ʻo e moʻui. ʻOku ʻikai ke tau hanga tautolu ke ola lelei ngaahi ngāue ʻoku fai he māmani ko eni, koeʻuhi ko ʻetau kau mo e ʻEiki, pea naʻa mo e ngaahi ngāue fakalotu, ʻoku ʻikai ke tau tokanga ki ai. Koeʻuhi ko e meʻa mahuʻinga taha kiate kitautolu, ko e tohi hotau hingoa he tohi ʻo e moʻui hēvani, koeʻuhi ko ʻetau ʻalu mo e ongoongolelei ʻo e puleʻanga. Talamai ʻe Sīsū, ko moutolu ʻoku loto lelei hoʻomou Tamai ʻi hēvani ke ʻoatu maʻamoutolu ha puleʻanga. Fakatau atu e meʻa kotoa pē. ʻOfa ʻaki mai e masiva. Faʻo ʻaki koloa ʻi he langi. ʻOku ʻikai ke ha kakai ʻe tohi honau hingoa he tohi ʻo e moʻui ʻoku nau nofo ko e faʻo ʻaki koloa ʻi he, faʻo ʻaki paʻanga, faʻo ʻaki veve māmani ko eni. Ko e ngaahi meʻa ko ē, ko e ngaahi meʻangāue pē ke ʻofa ʻaki e masiva. ʻIo, moʻoni fai ʻaki pē ʻa e kumi e meʻakai mo e kofu ke tau tui, mo e totongi hotau ngaahi moʻua pea ʻosi, pea ʻave leva maʻa e masiva. He ko e ʻuhinga ko ē, ʻoku ʻikai ke tāpuakiʻi koe hoʻo foaki ki he siasi. Tāpuakiʻi koe hoʻo foaki ki he kau masiva, ko e meʻa talamai ʻe he ʻEiki. Ko e meʻa ia te ke maʻu ai e tāpuaki. ʻEiki, mau kole kiate koe, ʻai muʻa ke tohi homau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Ngaahi meʻa ko eni ʻoku talanoa ki ai, ke fufulu kimautolu ʻi ho taʻataʻa mo e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke mau siofia, ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻaho kotoa pē ko homau Fakaaʻu ia mo homau Fakahaohaoa ʻemau tui. Ke mau hoko ko e kaungā fakafitefitaʻa ʻo e kosipeli, ʻo kau he ngaahi mamahi ʻa e kau ʻaposetolo mo e ʻAfiona. Koeʻuhi ke mau tuʻu he kosipeli. ʻIkai ngata ai, ka ke mau fiefia, ke mau tuʻu he Selusalema fakalangi, ʻo mau moʻui fakalangi, ke fakahaofi e kakai ko eni ʻo māmani mei heli. Pea ʻikai ngata ai, ka mau kole ke tokoni mai muʻa ke mau fiefia, tohi homau hingoa he tohi ʻo e moʻui. ʻEiki, fakamoʻui ʻaki muʻa siʻomau fonua, Tama Tuʻi Tupou Ono mo e Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu mo e Fale ʻo Tupou, ʻai ke nau moʻui, ʻEiki. ʻIkai ke moʻui ha taha ia koeʻuhi ko e tupu ʻeiki, pe ko e tupu ko e tuʻi, tapu mo kinautolu. Moʻui e kakai ʻe tui kiate koe Sīsū, moʻui ho huafa. Kae ʻumaʻā e ʻEiki Palēmia, hoʻo kau meliki mo e Kapineti mo e kau taki e fonua, mo e ngaahi fāmili mo e siʻi kakai e fonua. Mau fakaʻosiʻosi e taʻu ni, mau kole ʻOtua, fakamoʻui kimautolu. ʻAi muʻa ke tohi homau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Koeʻuhi he kuo fufulu kimautolu pea kuo mau ʻalu mo e ongoongolelei ʻo e puleʻanga ki he kakai kotoa pē. Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou fakamālō lahi kia Katalina Tohi mei Faleni ʻi he faingamālie ʻo e polokalama ko eni. Manatuʻi pē ʻetau ʻōlita fakafāmili, efiafi pe ko e pongipongi, pongipongi, pe ko e efiafi. ʻOmai e kiʻi fānau lau e folofola, fai e lotu. Lau ha vahe ʻe fā, kapau teʻeki ai te ke lau ha vahe ʻe fā he ʻosi e taʻu ni, kamata leva e taʻu foʻou, vahe fā he ʻaho ke ʻosi e Tohi Tapu ʻo lau ke ke ʻilo e ʻOtua ko eni ʻoku tau lotu ki ai mo tau tui ki ai. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ko e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.